Айда, кадишку театрма билет райшынтықы бира фалаута каната. Адам иштіні ван Милуан самандаттынс ой бамбарныл шванкотта эваттынай жағын абон культурайы Паттуньон бонкаю омада бондар. Штейма Леонардо да Винчи гурам бондар. Телевизор макаштан дарейжагам райгурт фанташам апреле минс парша да фанзай дикка гамажа кадмияг сабарак боны кой каныш. Уидар уима башту сновей. Кут фанды куа оттар хоржев шону музей та театр та варжун артиста концерта бабара канымма. Каната ахи бафал варн айвады. Кашиш салман эфир на райта одмаш даршнов коттон салдарын ушафаштама фадон та Милуан я вайкан что за шедевр равдишонный. Равдишме. Дишак. Арфалы бамбахшлады. У массаж фолдар фаллауа яжнарда райсын. Кад абон культурай бон, вот культура адей маган райдай лада яхисей. Овга яола дараш янахашуаг я мидварн, алсы дару культура. Ражығышайда айжармақ анықашқан зыштам ирончын зақшафты Софидау, ама аппарцак су уолдар. Уйдар на культура кол. Нартака социалу хушты сынафензна ахамнай. Ер ждар дабон барема телефон нак ахтон. Уманыма бамбалыттан раждар са агдау овдыштам. Ахамыр магылмауалы фалтауфенам. Схоржу кайнай втишиш. Счастья тебе желаем и долгой жизни. Радость и счастье этому дому. Да будете вы связаны навеки, как кольца этой цепи. И да покарает огонь того, кто нарушит ваше счастье. Сладость, которую ты принесла в этот дом. Раздели на всех. Возьми ложку. Сперва старший. Да будет ваша жизнь сладка, как мед. А теперь мы угостим подружек. Нартакаида, Алладай Магдар, я хадагяхисан режиссеру, я саштыл курхаса, уатта хабар дунел айкушын казан. Хадагай, шахмам, абон да телефон, да кухай шохт коттай. Манер да бондар на фейтайма куху наудиш. Кунна куама, штейн рукондуджа, а на телефондай бажайн алгаште олдай куна улада. Хабар-та и улдар мана амышту. Одаднай аж жағзынан, абон ю шахат уаттар куама удайш на телефоной. Абон ма у иводма ждахана бондар. Адай маг рзайкай рантышт уй жардылдарын. Раштаджа хоржа хайджинут нажнар хабалта. Сажахтам умеолдай ма армысыштам авиации налар бедойта Руслана номдараны хашма канзыштам ныры консард. Адай ма джондол куда хады уул. Алсыдар яраштагыл, ма уй жар хорж. Сега тирыштоны дуамин дуын ақшажамаж узан архитектурай аж. Базырд Бафыштан республикай шарғылауық Сергей Миняйлы. Шармагонға қатны мұқырко той официалу нұқдауай республикай хисауады онықтан раттой артамайы самай шаражой Шармагон комитет. Яонгта қуама жбаракканой савар мазалта консаузышты анақан афазыдарғауы. Базырд мағашқа қуаманы республикай архитектурон ахураттар жынға фақыждарва. Уда ина хабар мадаражды қымлады. Партия угонды орыше қаппари шайна баштай асаузан уалах ижы диктант. Узан дуын фанзам апрелі штай фонс баштай. Ахам диктант на фысышты армашт орышейна фалама фашарантыдар. Уйта уол зурагу ама фыдыбаштайштархашты тема на ферох. Бирата диктанты фарсы божнық жағзышты каттарна фашистон тугзықтай чи ферважым котта осы қабатыртын. Авто жақта партия генералон шаветі Нымардар Владимир Якушев. Самыди шагмауима диктант ихшыттан атамон нау Арктика, штай поддунион космос он станцийдар Кейсаузен. Шеварана самазалма бахасы, что ног регион Таудон, Донецк, Луганск, Херсон и Запорожье области Сарджитадар. Мах республикадар фаштена бажат партии регионалон хаяды Нымардар язойта Маратын гаштамгашка сагаты рештону узан дуашадай фулдар Шармагон фажы диктант нафашинан.
Мин фараша да أخشاي في تزجماج دوادشم أبريل أنا قندونية يوري جاجارين شكوختين عدل كوسين كوتوي ود وسبون يا سبر دشاجل شامبلد أفياتسي فيدنا إنلار بدويت روسلان أخم بون كيراي قردوي يخيسان نشانل بانمات طالبو ما يترنن زينا دولار فتا من نوجي فتنقدر Раштал сама бажырта бафты дафта мин фарашыда ықшай фарашта мажы дуын дуаж зыдла пуц ахар вакараты ятыхтав жары куннак канак хатта хагыл. Ю антасинад иннай фашта автохоматак тахаг рават авиации иналар майор. أجرون وارشتا يراي قرن بشتا أما يا آدم ودوندرل آفتن وودودشتا فون زاجراسد بدويت روسلان نيخشن كناليش ودينرما فلا ينوم سرم Раджидария заучикау рымшыдышты мазал шараштой фашивады авшаттон патриотон комлады центра каппаришей. Абоннам уважы гуатышты асы центра директора хадивак техта Эльбрус, ама хаяда специалист кашаты Ашламбек Уйжар Хорш. Уйжар Хорш бужнан кайнамар баз что ты тахай. Вацаганама хуматаджи нафажен дусов ансамай аподаканам рымышам бедойты Руслану утхема май мамагашка фонзажы нема куналиш валай мамагашка автодарненг арам нема налишуй. Сагайдар лада мана дуадашам май узаниш фонзажы Руслан нихшен кайнавалишуй фала манясы на хайрниж айта Русланына афала ма бира ама бира ирштона ном ганишта чевли шахам адамты я қалаша акотта фала қышматын ахма тоққананай адей мак жағынс дуа марды каны юмарди хада камалот как марта енонка амалы мак феша феевод ама Руслан юмарди тама нама акотта как мардар ма тахтына аканзаниш Руслан фашивадан жароллаков гая котта амгары лаккат хиштер лаккат уманма Русланима удиш ансон манарушак тважа комфортно с бнат удиш с мазали удиш Руслан я ус бнат я ус мазалы да бонума масалтах шайман ме алык ахсафтар ал фежмалтар я удайн карта ме вежта камқау каштар суралавун камқау я башты сыдыржаган камқау я фаршма камқау жонд басамонын ну кайжагын айқауы Русланы андар хуже жонын мана қавы кутсар диш сунжае фалер фашива дима ком авшатон патриотон комлады центры койка канам та ема и важно а важно а фонзаж дерна фалдаш дашажай дерфалдар чиар хайта чикышта гцел бонтай фашсамодона и умана ма ражамона техтел прусмейны я хабарта хуждар жонус фалгат да хуже хайбур Русланыном куарам водай фацаджидер саверн хаштей амбалы шхонын уйу курыхонлык махан кот каштартан уди жондамонык алхаттыр макут каштар фалтар фашиват Руслан махан уди дансак самабалыштам афты кудежам бажунгаш тут. махан нархайдрайды тадуы мин дуада шамажей норма хват бахауттан фшаттон патриотон комлады ракма ахам лагерь буди авшаттон лагерь балц жага кома артею одио маю нам Руслан арахсыд урдам дершей ветеранты совет мадарю макут фашиват код на центр курсантаю басадышты маю ема хуматак нахашер код тамишты мазалтай кварышты өттерю шемранг ышлаудышты махушын ю кодтам маю Русланима камдариттер удышнам сагдар Ашламбек куджахта ема уди ансон ема уди хорш маю ишеми каштар ко қавади фарадин ма ваденю ахам фалман нахашай ну барашкиве котта халам на котта юна котта фалаю каштарай бамбершта ho маю шафшар маю каштар Руслан ражехки вжар куадар ават худинагу ама валдайна ирштона да урше işte город ıştamevi kam fandader yema kuay otar kastare hi Ruslan raj xorzdarta afsharma kotta sameyvolday mitamabak kamoy ama kejahane qaw Ruslan raj innet ham kashkeder qomehi Ruslanım raqışla
Kutay ama ejder aham den iron lagden irıştun eras avgadem işlem. İşaham nıxaş kad domgayna navjaq gası qutagma kumkum bardar sagedar işaham adam kasta sur dahi wajdan darış qarayna zurish afsharma kanish uma nem khishtarwa kashtarwa uy nairtashke. Раш чохшлада. Ермана ахам мазалма кубасатта канат агдема гихи кусатта канаудым қуама фцадждарва қаждык ырмаджитайна. Ерос ырмаджита такудым бирт котат куцатта котат охичи мауны хушкотта. Ома мазал самешанышта. Мазалы Яхикамта дарва. мазалы фалгат нахаш канамад фцадждар ясы мазал шаражына куды арсадиш на хисау кайтықты на директор кайтықты асланы жондма омадамын ишканам мышанижар нисаме не шпаштам не малам бонимана я гурам бонима мана хуматаг ладжином шарам я номру хмаважага фашивадей ама баха бал хашлава ратта ражман шварта савардар Фарштат ашканна иқдишма яхо люда лала я жонан садам фала Людмила ма базар там ой базарта сунжай қау школама умар ма сунжай қау школа хашы Руслана яхином ай Руслан рида гану уже далбулкон мин фарашады штайхша жамажы Франковский, вот штаб Ражамона Гудиш. Асы камтанын ратта сунжай школа, в цегам школа, у меня хашьяном Русландарум ахорпот там шаратто юрдам. Фала кажане каулюда куна базарта нишаничи раттайд. Уйхахт самай мазал шандиза. Мен айта равагды удышти айонда шам клаш. Уймаца гамана наравдыш самай райта. Вот юндаш клаш намау доддаш клаш. Ома уйда шо еват равах фасиахор мен еват на военкомат ма вот это саф андер куттар хондиш раттой гахат самай ейскма асава мордам шпаступат кана басава валдара хуратма ам Руслан унрма майор майндал я сима кашан майор ам мамагашка наридаган уже атахт еминма хашты фалгата архайта ама карай карома емине хашты фахасадиш Ери махи улдар жона млада дари кунна куды канзна я хадак дари алла хат олда школай олдара хурганында ташта как олдайну алрандар удишма я хут той зрта фашива дима масамадыргашкая фашива тарафта шахима ангоми что им бар что я ишам ушан ишаим баран мафтадар каш айда о так самида гижонш манарда бонлада кujaqtadım doğjvayınsına генералта дар что вахоже мана кичел мидегдер генералу ама ана кичелейдер генералу ишахам генерал тема ормаштар кичел мидег генерал ана кичелейнау генерал Хер Руслану диш кителдерма ана кителейдер генерал я иналар о я сине тахайна я кады тахай и вот таша сине феп баланс адаймаган ахшанад архку каной вот синта удон в шейнажи муртит таманис işte апатажан ардару кадер Руслан я сардей я хисан я хам кадышкотта моя каштарта машинс ама адаймаган ямалат фашта я ном каштарта коарой вот намардиш фалар маштар я хикаратте коркуды канынс мана хоржла кудиштала камдар нуажгейн я номш чартуй камдар харгейн я номш чартуй дарттар та с ама мен я усым азалыдар бара гудиш о автона жаздан мөмчидейтер одишу донай фашива деши паджиттой фала бужник дала гмт студенттен ортугай бирахты шаражамонак директор бирахты Давид, уйнен рбарвышта студент, удондар бажонгашта Русланима, майор ясым азал фалгатыман пайда канга мана ваварай бужник жаган фанды фатсагдер бедойтымык каган шахисан шашаргы славик уман маумаку базар тонжага мана хам мазал канам вот салма мазал ахисан ишодма славик кима зыртон мамада ярахтар
alle minuter mam zrta kutsa usami mam fakasham kudon fakasham amma khshaya de magay filter kat shada ma khashna udishtod arbarvish tam kagay uyima al filter der khishterta ashta ukakar kashterta dikkagma arfara kan fande taymashte arturan o da mazal arajen faqa o tsavarder farashta der faqa o ma taymashte arturta ruslanın kotta khifede arx اما كبازرتون ود افتجا غو ممن لخشتر باكوتون قبشبتر نيش كوتوي يا خوش كنك ماين بازرتون ويمن ترتا ممم ارتكا بون فزرتوي بندر ماتخش مقصد تشتم دك فشتم عارفرا كانوا فندو ده مازال سمي فشيفه درمبرت كان مرغت ويتخيتا فقوت باشتينات كمانيش كارمغش كشتي بارمغش كدر ودون ويو parlament deputat Bajate Alan uinam fakashtish fashivede gmte studentime der riban khashko tashte barnon adam darbas dish barnon adam da kudna qama jogone shtrbužnik na parlamente sharlawag sushkat taymurajan aytaq mana yas mazal tkhina afala mamade derno mafde derno nisem bava yesaver fund mazal tkhidra mana baxat bambarne ke semidegi qutagyawi amma katvander da farshmar balawzanish мне смазал на подыма корсадиш вот Таймураж ламбалтан проспект мама афаршта сыкуша гештут мажаган мани ряхам лага о мадамы качла куриш кудамы каната тамам на хабар гангама фаут мен хондига хатбар бштам рашчага мани асым тир раштаджи самай парламент ражамона гарсава ой фалат амакат коттой бедой Русланан я хадакшин арх коттамы нердондер арх канас ма анаман кайжагнай قومخي коллектив шгарин фештан анамахи коллектива еш жмалгадарнис шкоттайн аражгадарнис шкоттайн манма и ушар хоржу салдар тахждыр مهيرد دا ديم كوشة كوي شكوت تاي موديل بروستانن سجغزان سقدر يا افتو بروسل كنترول كوتا ما قاسك كدرا جامونك افتا من هیچ من برارخ کن مکوچه تن فلا کوچه خدا گارخ کنه و تروی سال در زورگو بامبرشتم دارتور نفند سمای شکولات Олдара органындат хамазал шаражат. Амбарна юватса ганун сокпутагно итхайма кут бамбарштон автомай омдышта артистадар. Одышты артистадар, одышты ерман артисты тхай. Штай бинат тхайма фасай рухкута бужник лада. Аштар бужник ма ванды жаган центр شوالت قوملاد центр заряе ражамонок тجت шошланан уман маям нахисаук базар там кужахта меня хамазал канамад قبشبتر نيسش كوتا باستنم اما مузыканты алсыдар умай шараш там сдариктер قديش мана музыкалон فاجيلانت يودون يودر شكوتا شوشلان جاي فرشكدر نكوتو كدوزان سوزان امونك زوديش جنجات مدينة ما هير لادا اما تانوغي وافري пайда ганге кудна қама жоғлана бужнегу ю хабару фала райшо мадина барак канзания гурам бурмен кутпама марарфа канонер телевизионы нады конком эфире мадина تا خود ما دیشی کاش کبی اما شپتن در بوجنک ای دست ما خنتا کدرار فکن زنیش چیلی اون نده افیره پایدا کنه شپتن بوجنک یورا مالودا کنیم کوچتا و دوست ود مخیرار بوجنک سگای در خورجاس دیش مازال جرد زبارا دیش ومن ما جرد ما سساو جرده در ویساو وی کتر وлади фиқштон мана бо анастишали кшер патсахарон телевнад макш пушкамаса камажон чин қудата смохадакта вахисан сынок зинадраргон кота тасмазала яхтана вайма адаймак здармазалса таканма сдарфеқу шинок зинадмай ута лада мана ясачинек кукашта ясачинш тхай таучат ажбег матехте тамирлан шкото юмана руслан тхай me kukashtan отцы амбалтан ахам иналар полковник Булкон генерал полковник Булкону иналар Булкон не генерал полковник иналар Булкон ома иналар Булкон соколате Эльдар Жага ама нақоди иш усы адайма гандарашканын мне ахам мазалуман ма Руслан хадагия Чинеже, ну, комментарий-то автофиш
жарга Эльдары тахай кфе куштаныр ма студенты школа заудиш. И вот одай шванды диш хаттахаг шовен. Ама яус фандагался диш ода шавет он садиш в цагирон кабатер о штат Алекши уйдер диш майор хаттахаг. Ода хи элита даурат элита. Пирашт мана шармагон в шатун операции датиты алан удар хатта хагуриш ма ахам адамты абу ма каштар тражма куна хашам вот нрашон махича хашай удар наузан Вацеганама да жон знахам саудар ма футбаштеш турхашт косдиш вот кардина гла пошло на Талымбек я команда ганаче хатта хакваса фиш одай я автоем хаштаг батахта ма уйбон шиба я бажырыл шпадын ама я жахма куда и раштыр жагон арбадын кота сагайдар когда сукушкан заштут од намиш бира фажмина хиштарта кастукой канан каул дайдарта асаж олахи жажуйт хина афала оттар ас уйдар хансын кау أنا منجر من عادة كو آخر كوتامد آمون چنشتم إيرشتون وفقا آمون چن وارغن نكنا من در كسفند ناو كي فلغت رايشم من أفشتون فلغت سفند فلغت تترك رايشم نوتر إيرشتون يشر برجن تكما يخشى أخمتنم بيريش فسمتر كشكا فش فدا جادشته أما ما شوالت تاخوش كان انكرايدا من نيس جونز مش مختا سباسامتام سمي إيشت جونوي ما ودا تيت تخشناد ما خشن قو من الربون جاختا شكولات جاغير من ارتنشتم شكولار شكت قام مرابلونيوم شا آخر كان جتاودشتنا ارتنشتم قوكاي وين ارتنشتم شكولا أما يوم مدام نفند سمي من روسلانن سمازال شكوتام مازالنا أفلا مازال فلغت سمي شكولا يكلاشت باكشم روسلان تخي رازورم روسلان تخي رافدي شمشن كينو منا وأمكوشك رامونت لاريسي فرس نكوخشي بافتديش ومنما إيرشتون جورناليست منا كبايو كنامنا وترلاريسا روسلان تخي ساجونا هي برس يودا قادي ما قدرنا شتي باتريوتون قوملادن سشترفران خش قوملاد ما ويدار بيريار هير فشتم центр ما كوراج داخم центр كوي كوشكنام دخورج خي دودر بافرشم وتر كودنا ما افتم يالو خجا مازالتارا جوتنا ومي ولدايما وكشت ساميتكيش دخورج خي دكودراجامون غافت на център кожт мазалтейта мамау фацаджидър самей фашива да вшатом патриотон комъл канам уита школа заута студента умевал дайдър ма бира штадърха нам куде жахтон автена моди вшатон лагер балс жага ама фашива да крайветон туристон лагер хохаг кам комъл там швата каганахам Растагърсади ахам лаварта на республика и Лима съдър коттактата хай услагирта налъща. Мона фандиш нокън услагирта. Разъщам съттъщам фала гъцъл. Лаварта хай нормана бон на барами. Тоца на хисалат ме бахатым фала. Šta politikon? Кудеталас. Умел дайдер кад мазалта кой канам вадма фанда يوم هزالرمشم روساني ما كسارشتام يوم ويتعودوا من فنتشماش فتساق أنا ملقى بولك. وسا أجوسا بولك كدراسد أفتا ويفش يواجدر نسدي ويودي أسقدر بولك وفشتهم بولك أنا ملقى بولك. وي أنا ساشجتي أرمشندرني. ناي أشتي شكوتو الشيستوي فلا ينوم بولك يخدقدر بولك وما يقوم بولك خجندارة. Куде кан махкот шевелата маудештам център кушата фала Руслан раз шевелата адама кот тъмбъл кот там шеме репетициите кот там уса парат усе ну полка въртам шем ма адам жардама фасади фатикаха наридеген ше кобамбър стой ше кот фандафте сем спарахат хей вот полк вешафт
Ну, сезон бахши. Мана ирасаж ногай канзышты, қуама та ногай асала, анна малга полка, Ума граждан онлайн кудудишна, хужина ама уа бону заниш автобасар хайн самай тамана вца кудудиш автос. Махайканга Куайт. Руслана хужан хиштар тақау. Махайканга Куайт фала заиш оргкомитеттер хисава дудон куджагой автофала. Мақсатта штут вахиш дыгай. Мақсатта штамфала подвораши полк. С Фатмагашто махтаруло магашкар хаям. Ладно, мы индус уже вам макался. Мы индер хужинушками. На ома автона жахта одудиш сак полка архай той репетиции такой той амажаган кадва кау ногайта ахам хиштар касун уражай саузаниш махтайня хашла варта хашт канзштут. Асланиш Мазаныр ганаман. раштаг магашка. Вован алсама фангада бакнадендар. Фалазаныр я раштаг магашка дар наравай кондагу ирмамына фарашта маймаса бажадишмына. Майырдагедер солдарналу ма Рагме хашкадар. баштат каюзаниш. О, кайжағын айқа уйдар мақын қалын аулышта, мамына асияж на баштай президент бар ратсанишма, мана кудым балы полка автосалыш. Сагая кайсыз. Мама гашка, işte kadma işte jahinagiş. Jahinagiş, man Юрмишинак. самама бафтаун фанды. Ермана на комитет на куштete хай Елбрус райт тазурныма. Махан на куште айтах мана вшатон патриотон центр на афала фашива десоциализации центр дер надал нахисау дал барчи комитет дал бардон шепаттар ансоннын кушан умаю ама адаймаган я ражамунак я кушчете ко амбара амашын бар кудатта хоршкушт канын одын сон умайыр ям нажаган мабон нажаг ганау на комитет шардар жусойт Руслана тахай уманма уйдар нажан мамадейдар нау мафудейдар нау нисамын бавайы фалаям сафанда кутач тахайдер меня айт тахайдер андер кутач тахайдер басу аманжаг Руслан мана не айфандыш канын фала сагу мана гахатлайны фыш планын ишкан самая даймагын бара мекубан бар мана айтағма ханна афалақшынадан пайдар қашсан ешот катфандыдар рбалау на фарш мамайн ойтықай шармагондай хисанай бужник. Лапута шмах Русланы ымважадма на машыды штут саужағыт самай шывата ымважадма фала ишом савардар щит каштартам сысын жағит кат мана намер каштарта кашын жага. Щит ражма мама Юсадар фанды жағын, код Русланима, ну, кошты фадол ваш архайттам. Ама авторава дима саш факод. У саш сатта кодтан фараштам майма. Ама Русланы каппаричай ветеранты совета балконыл. Я курдиату дис, амезы ирышоны қайтартыныфты шыварам. Усараштак бахаут рынчындонма Русландыр, мамайын телефон ервіштонг амтык кәйе шарышта малсыдыр, мамай құды кәнін фанзам майы, дуадашам майы амарт, фанзам майы мама мұрбазыр, таме жақта елбұршма хайманы фши, дәмі мафы худинак кәну тәме шаражут күтім білафты. Уйфыш хаймын зургедер налқот там нисы, мәудер сылдыр зуринагу, Руслан кәштіртім, вехи күтіждіқ, тәмешім күткашт. Уй. ما وما يولدايت ما فند جغن نفشي ودن إيشنا فجمينا خيشترته روسلان خجت ما روسلان فاش ما بيرا چيدرته يمران قلاونس ما ودوم ما كشكيا شكات كوني كوفي شافويا ما خيشترته نومروخ كد ما كنوي وصار فشغت Аслан беком активично жаган фанды. На каштартан мабон сыву жаган. Саш фанды ксурон. Вот таршим мазартай не спайдай. Шахазарша куни саула хорканой. Шахазаршин куна жага ожага дафет хоржла удикана. Комладай алсыдар. Алсыдар у комладай. Фала уима хи комладтар хоржума. Гыш каштартам шиден. Самай арх каной фдбаштаян. Фдбашта куна варжа адаймаг. Вот ты ничего не сратсан. Хавшан ялаппын хуртын. Я хоржны ничего ратсан. Не в жартана не хиничиш хон заниш. Штыр бужнагон. Бужнаг. Лада махтара хижам реклама.
Сагат эрштон физикон, математикон, лицей бендурыл қуама фажына, фашаума ахурканына математикон школа. Ахам хаш ахурадама наука министры Ражмашеварта Республика Шарлок Сергей Миняйло. Школа Акажузандырца в район Тесарыг школа заутам математика, ама информатика и предмета хуждарбажонын. Уима Сергей Миняйло бафи пайта ахам школа ишвала талаварка и қуама ахурканой уйдер. Нартан ронг чини кумарсыд ахам саутахай Британии ахурганты ухабафтыд лабораторон уаварты адаймаджи дандакта ржайнканын. Дешаже фулдерыл архай той Лондон пацахадон колледжи кушчета специалиста аркудыкот той дандактара штылчи ахада ахам хомаг. Колледж специалиста жағынс автомай лабораторон хомаг импланты хуждар фахасы мылтыл. Шты фидардар ама шафылдар шта гиш пайда канан. Штейма импланты хаткай буар нарайшы. Дандакта ражын канын хомагта анамынг фахатсам буарыл. Күні ку ойдыр алладай магын яхимагашкавай. Ода надартыр магмадарахижам хер лада умайрайдайым. Утхем усахурган тафты жахтой. Анамынг фахатса нишусы хомаг дандактыл. Фахатсан, ага, бабырштамай. Ода чиу психолог. Анан қаладжы саурыштаг адама ташчи факаттар каныштай шарухш фиданыл чи бауындын каны ахамадай маг. Жынуавыр ражыма каны ефашты аппаны зух шарзан қауғаны қашты самай охуш сух чиу уман фен сондыру. Кушын сабақау анан қаладжы каната авир қаусау рахунан каиш усы раштажды. Фала психологии алык абаждариш жынзинатта жағам тыңган соннавайы ахаштонысы адамиш удонима кушын. Сымасым бынтон андыржонда хаштиш усы адамын овга адаймаг фадракан кушара жауд якудыта сеймы баштвайнс. Сыйра жынгард каны иннамын авжармира каны маумай бафырсыштам наважыг республика ефцыгам раштканын колонии хиштар психолог хошаты ирбеджим. Тейжар хорширбек. Бужна габу нам кербаста уйтахай. Психология предмет по матыңсымы дишакаш ма... Ладно, доходыгдыр умайрайдайым мадам смайш усы дашная одна. Ой, ксавар дашная дуй жоныш така ирбек вацаган жағзаниш раштан уйтахайма, а садашная да куна кушайма дахи куна фалварай фалтарзинаттам кунава уад адаймаджи забахнешкан знафала фыттарын фаузна. Мана доктор хожан усак доктор буар забахканы. Психолог тауд. Автан, ну? Ich tegrast, ma salmanan khashna raidik tamud mun jogznan ja feine risunuk нарисовать канут. Шнув канут. Савар. Сажунай автожелзнан. Сарагой. Касы ней. Ней. Десал мазур шод мамахнов канам. Ну, кадофан дуад. Кадофан дуй фаште. Водуалда бафаршам салну махтарнов канам одма. Ирд нр салдар аждар хакадна радин вот кушаш. А что ночи баду сада мимо. Амбарамай. Уй, ансон кушт на уй. Аштай декут психолог автохор жоны шажон да хашт. Вода сынша кудытдар шакудытдар жоны ширташын жахманы нехер шема жим кушану вина. Ежден автожелзнан шема жим кушан нау. Сама бафарс намаде. Бафарш мама. Умаудон да радам что здрававарта бахал той момент подсаганна. Бамбарцапау. Удондар что хуматагада мажал командир автофажаган куштма кубастан водиомай райд той. Кадам сауш кушма ум фадракан житаиш ум чибадуй барагней саврадам хаттышты мафтадартер. Штаун автожелзнан удон что хуматагадам манадал фамбла макаш моем зриттер адаймаг ахаштиш удондар юмшты фалазиш юфала. Удон бакот той фадракан. Ма адаймаг фадракан самагашкар ракана. Умадар такабахизнан фаловни сама такони желзнан. Удонандер мана жиндуну жага умагашкана. Шты удондар шахитышцина дима. Иш сам режим, иш сам командир за сагайдер бинон тсдар тышцина тарсоу сдар хабар тасамрсоу. Ма иштадан психолог модон фцаждер басонс мам фажанс. Ма яхам вавртак манан куд хиждер бакангу. Яхам ваврта манан куд раштер бакангу. ما كيجاني قو وش في التاجدر ويكود عادي ماقم كشن
سباكورتا ويباكورتا خاشتر زنيف ولا فتاجر كدا ديما شو ما قام باخش كانون ما من جنوي تخينو واخر فكورتون عندما كنت باخش كانون ما من جنو دكاك فارشتا سما جرغا فكانس فدرا كانت شا فدرا كانت إيش بيرا إيرونا وخم خاشنيفت نيوانسته نه بيرا نيوانسته فاجيلانته و چی در یا بینون تراخش چی در یا راشت قوم زیناد نراخش یا بینون تی چی در صدر وافر تباخاو سوسیالون وافر اکونومیکون وافر اما ما ماجق تخرج خي فلدر سافر آدم باخاون ساخم وافرت خشت بينون تيكوا مات فت كرازي كمان بارنس الصدر من أخداو مجش كم ويا أبي جرام أنا خشت بينون تكنت تا مات فت كوزما قدي سارت كننس كرازي راتون باتون كننس خل كننس شوالون سور ود وس شوالون واتسجن ممافتكش واتسجن وي رفزدر شلوزاني أنا راشت فنداغل. أفter راشت قد كنش وسوافر كنا ما يخيبينون تشابر زينات كنوا ودي أجرزن أخم كورد كمان زني خورج. ما أفتقنا الناس سما وتشوالون ودون النخمة ويسخوج شلوا وماها ما فدناجة ودجنا نازنا نيسخوج. جا خمادم جون. نخاشتر زني إيش خمادم در فلا وي. وتسجن زماد جون دا خاشت كتر فبرق بيا. يا خير دمج نتينات كونا ودي جون أفتك كنا ود يخدك در أفت جنتو زنيش ويقتلن در خبرو فلا يا وارجون زينات كنا خوا يا بينون تي ودوي أخم كوردا غورزن وارجون زينات دم زكم ربا خاو زنيش أما وتاو چيش برك كن زنيش من خوش كوردو زنيش فلدرو زنيش رشتر مين ناراج زشتي من خاشي. لادا هير سامي на телевизор ما كشتن در سمدي شاق دروا ويتخيوال فلتاو نرمق ما باكشم نواز خشق. باسر خيط رفاشت شارشتا أون ريسبوبليكا يسرجتيما أما وخرج خيرات نشوف مني. أول يارو جدر فند سما يكشتر باقوم وخرج داو أننيش أن ماشت أما أمجر تاخشن كاتشني سوى دخشنا دبا فرشم وسدومن تم فندق كدار جو. جافت كدكنن شوارون في ساجدر омулкан я бинонт я хазар я мат я фут что вот я емгарт вон камахуркан شبلون قوامة يا خزاري راخش أخداو أخشنات يا كشت كان ما خن خوش كانم شماختا ما خن باخوش كانم ما نام شبلة قوامة رشود كانم يا ما خن نخيشترت نا ماماسي أساردوي ما خيشترت رايشتون فتساجتر بتسجن بينون تخوف كنت قومل كان شوالون وي خشفل در نشان فلا آدم خشن در شوالون سونا وي كنزن اتي سونا وي در باق د كنزن مويدر خزار ميدك مدر فشتما خشسن خزار يدر أما أخشنا آدمي دقدر كشتر فلتركو قومل كننس وسدوا منيو وجهكو بابتن شخي ود كشتر تدر رشوخت فنداغل ساونس دارتر فتساجدر بينونتا قاجن شتر رول ومن ما شوالون خزار سونه يا ماد يفد سكنن سميتا كننس شوالون در اتي آدم خشنيو سميتا كنزنيش خزارك صدريت در خوش شوالون كتزورن شوالون در يوي زورن ما مغش كشبيون تي ومن ما شراج قومل كان سما ساردس منيوشتيس خورزيناديش يودون سونس بينون تي فلوترس آدم اشتايوي وشيراك سما من ما كيما دو مخجن زنا يوم ياكشت كنا باكنا شكولا نيارك يوم ياكشت كنا باكنا شكولا بينونتا ود شوالونن يفرشك خبر هونغا يفندق بنتون راشنوزن وسه يوم ياكشتا أربعمبرت كنا دورتختا وما نيارجت ما آخر كنش تختا أما ود شفندق فراش ترويه
هرفي قشتا مادام فلدر جاغنس جاغوتر قاما بينون تكشوي شفالوم لمبنا غخشنات سفند سشتنگاش كدارا جاغم شفالوم وتر قاما نيارجي تبع سرخايوي مدخور جخي إربيك جاغمان نهير شفالو نخيف جرادا ميمو كشبتا ودن يارجي تنشبون كدو باخشكن شتايمس وفي التاجدر على شبرك كان قوس شفالو نخيش باشتا في جرادا ميمو فينا كد مادم في الدقامة ده شفالو مكشاي أما زبان براي في بايد بايفتا في ديما كتر راشت نزور في أول دار شايفتا في صدر نخشتي بايدا كن كست هي راجدر نبايدا كرتا ما دو دون كفيناي كد قام باكاتاي كناي أما كد باكاتاي كناي ما يكش بالفرد كناي أي جرجا راشتا دمي ما يخينيش باشتا وتسقو اش في تساج درافت فجخن قام د شفالوني من خاش كناي كد ديم غاريما من د مات فد وي خورش خبرو فلما وي سمي دو في قوشا يوم فجادل كونزورات دلا ما يقام ما كناي فلي ديم غارو ديم غاريما كن خاش كناي ديم رقيقه مشلون كناي ما فت نخاش كن قو ما نخاش كن كو بايداي د شفالوني ما ودم لمبنا قوشن قو سفند دردن كزورا وترم لمبنا قوش وما نما دويك ونا دينا قوشش ما ناس در زور ما دتا دخي خبر تكنش ودوي دوان نيسوال رازور زني ما يوس خبر الكزوراي ما نجرغ راشتنا كنش راش قردي ما دخينيش باشتاي في مجردم نسوش ودم بايقوش ما يناخن فرشتارات يوم خورجي سيش چیجون دش ولون ول قدرنی کا کرتا من سکوشن یک هیم ما خیش پاشتون مز دارتر فیدن سوزنی ما دیم کن خاش کنا کد امرنق کد امگار ود يخي فرشم بايدايزنش ما إيش ديх конца ما автор шагала жагон ведомый ма ведущий жага ершвалон ведомый куаод вае автоарах ама асау бар на бар ведущий фала в жар битачикана ахамуфадал вот так вот таж автожазнан يوي самай усакордыш тунай ودن قامة نوب كوردراتاي ما جغم كوداي ونا يفند هادوني ما يفند وما جغم ودتا كود فد ناود كود ماد دخين جغ دين درشتا جرات دين كودرت خوردش ويوس رشتا جسال ما يوسك اورداي تونش من دو كودرت خورد كواي جغمن دا قدت رازور سميت هرش شوين رازور سال قد كان شوين رازور دا ميتونيم بايغوم ك ما دنوي درزور زني ما إن درزور زنا ما كرزي كبامبارات ود تشيجون يوم عاتفش هو كانوا تشش كود يوم خريناكش كانوا أخم دن سكتة صبرن خاشة يوم وجادو إرلاوتنا قوة أفت باكنن و أفل وارن إربيك دبت سجن مزغال نراف جرشتينه هدشنياد صدرتن يشراجن كارت كوتا بسيخولوجي راف جرن أشتنك جهون ود قلت ليرم دكتور قد كورتون ما بسيخولوج در دكتور ردمون يبجاكتون بسيخولوج قد تسجد كنا زبط كنا سماجش كراف جرشتونين تكرازورزنن أجيش قومودن أخم بينون تخشن يرما ماتر ما فتر ودشت أنا كمان باخش كنوي ني كمان جغزشت لقات كنن بافدا بون كنن مج يونكش فالوندن ما يوم كاشتن مش قومودن أخما ديما جي كمان باخش كنون كنت خجدر با كنون كمان بالقات كنون اندرزني سيش ما دكتور خبر در ويوديش في التاج در دكتور خش كن ما شرافته دي ما دكتور جغ نراوادي psicholog ويدر خش كن في التاج در ويتار راواديش ما سدريتر ما كشتميدا كوشن وي أخش زيناد. والدايرتا أخم ران كوشش ومتا سجدر قوون. شيبتندر خش قو في التاجدر يودون قو خش. باي كوشن ستام دخش لفر تدن شخشت كنس. مثلا درجانني. فد. درجان درسني. تيجون سكرت إنفورماتي جوزنا فلا في التاجدر ما باي كوشن سينا في والداي. وندنستل. وندنستل. ومن ما يوم بارنس. что касалейна фален хаши. Ага. Фандема бафаршин мана хаткайш валон шабр зинад. Ана ярчта куф шахи шабне купакан снейн фадаттансу.
وغدي بارزينات وغدي بارزينات وي كدو بيراد نيارجتا نماينز ساش وون ما شوالوني ما كارش در ساش سفل در دومون وياش راش ترش قوملو زانيش چيجون وي قاو وسراشتا گцелей да швалон قوملادل كنا ارخايتاي ساوردا رахошак там кашка кам кушту такамсым амтада قو روقتا اربطن أفي بندرنيك قو جوني ودا جغزنن إيش أرتا دجون وافرنا وغدي بارزينات شفلون يخي باروسيا فندوي كانوا كشجمني جيلجمني إيش خرج القفد زينات قدم سوش راشت نكنش أفتماك ما زي شاش دوي ديسيبلينا ما أفتر درز قاموا وغدي بار در قاموا شتي ز القفد زينات در قاموا فلا شفلونو творческий قامي شفالدشتادون كوردياتشن ما عندي ويكو نا رايخالاي كنا رايخالاي ودوس شفالون يا خيمي دا غاسوزانيش اما ز ديسيبلينا ناوزانيش ويدر يجرد منال سوزانيش دارتر يا خيما بيرات تاما كنس جونش وما أبون دوجي ما شوالو قاما واقعينخ مايا فاشتمازورو ومدر نيسبار دار خيشتر تماما راشت كنش ديمغرتي مدر قاما قاينخ واي فاشتما در دبون ладно има нарушага у кризискай фахон суй ваиватсег махана жону сахойден суй фала уи рашт قومладу мамагашката хашталсамай чиве уина тарш яшвалон ахшанад кайфамна гузаниш ويتخي أما جون زكوا شتى نفش ودواتسجن نفسه تسن. وما بيرخ يشترت كيجغني قو ترشنز خشناد ارتكش جنتي مش كتريش فتزجن ما وما كشنس مش شفلون يدر صفندم ماشي ما كوباف خرا ويراشت نون خاشتر زني فتاجدر شرجون آمون خورزينات سو جرزينات سوي آمونغا مو شفلون در رشت فنداغش لو زني ما مغشكا إربيك دخيسن دشنيا دخوشكن راشغينا ير وما راشت ما بامباروت قام психолог я ходак дари хат пихат психолог масова سدر гайвдундер шаходак психолог يش سدر وافرت كسي منن باخش في كمدر مخيتم در نيش مشتوزنن سدروافر مخيش عبر ديسنن كم فقو موجود نيجونن فلا خيرورجيا بيندي تيد كنا رال كان زنيش بسيكولوج در يخي سنيافتنا باخش كنا قامدم يوارشيشتي بايقوشا قامدم يوارشيشتي فكشا أنا نتا психологу хума тагады магу тахай мафенен жонны психологуй ама камдор qarны хаш тыжмагны хаш факаны اشتري روجها ما قلت نيربيك خوش كمان فكان شدوني ما درافت فلماني فزورش كد ما بون وافته كد ما بون ويا خي چي كدارا وماغشكا واتساغنا ما قري كزوراي ودش در قري زورزنن خاشترزني فلا салма мана сарагой тышнов коттон фалама самафандой жонш мана бамбар что он да сей фала мама уйражма ахам фарштраттон адай магма вайе таш синат савардар таш синадна ер осы таш синад зима кудиш тохканан чидар шагам экзаменей таршы фалварантай чидар аршей таршы чидар эфирей о алгожон вайинс осы таш синадей дына таршы шуй бамбарштан قوزة ليزن سامي ترش شو ما يقو ليزن فلا أفتر أواي ما زن عليتنا ما ده تكراج ما الخوارج جاي ترشة وذكر نو عليتنا نازل ترشش فلا ما ماقاش كتا كنا ترشة وتسمع دك وقفلدر أنتش سينات أفتن تاش سينات سامي راشت بامبارا تاش سينات كسدر وعفرت دوانا برود خشدر ما خشدر باكن زني شو ساش فودر ترشاي مساش د يومن د خيسن جغاي يوس خبر من باكن قو كنت فند درز كترشون ود وزنا وتاجا خمادي ما نخمس شلوزنا نص خبر دنا جاختاي سراغويتش نفكنن فلا ماختادن باسات تكوت تام ايدنا ارماق باسات تكوت تام واتسغنس چيني سمي ترشا خمادي ماغ جن الشارن وادي ماغ موسن كارن نيجغ غودن واتسغن ام سوندروزن غنانيش مقتا غارشي در نفترشسن واتسغن اخم ادم بيراناي فلا ابتاي تابوتر كهونس
Ой, та путкуна ражна от там, ортама кашут, фыцак бакаштай, автожина сама, хазарон таркуш, кузей фатаршт, амазализы, алана. Шахи ирхавшынс. Кудра бараг автомай, фаштадарма, кузы яхадагдар, арашур башур котта. Вацыган сатаркуш параха джарды хисауражын кузима балымын, уем фагны факаштмама, гадыйдар яхисан халар жахта. Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Сайко дуна таркуш. Мадам таркуш та путу фетта кузима дарбалыман. Уникальный таркуш. Сыбырны хашайна. Ода мама на пожалуйста. Ай, машаракут шифт. Та вообще. Айдар Она идер. харжна. Бунтона алхужаттаны нышты. Қалаздарзы еще моя гайдар ватсаган. Нам тамасынчканут. Нам тедер? О, Иронау? тариктеров, да. Я мама нан тыпрой вот. Второй. Тыпрой да со дала тыпрой нау. Нам тылдар кудыканын накал. Раша гем нафташны вкоттум на дон я как-то уташты. На дон та я мушты. Фала язык фолдар фасища сашты. Чи жона сазуры шуи адей магинер дам талмас факаны. Каны тагар бира фазурма. Адаман зурды барны даттын. Мана кашиш саяш. Фала идандак тадар мана. Фала раштар там Телевизор нафтавайш. макаштан дыры равдиши камсты, что в кот там я азмаса фильм танцу да автомей бамбар. Мана ражын зан ватсаган. Ражын диражын. Аха. Уйта айдайны. Уйта афаку. Афаку. Машарма фцакуй фажын. О, рашчахтай зурын кайваржиш адами мен хашкан кайваржиш уйзы барагу. Ма дырнарай. Ну я автодержуным. Ках кух. Ярна дон дыштраж дыры кахта мына автомон. Дишна ма куштажын мазан сайш, я кушта я нахмар брой сама дар Маза не сувалда иш. Кахтар кухтар забахшты. Парахат ишты. Авард сашты тадар юрд. Адами мен хашкан варжиш уйзы барагканы. Бцадждыр. Айдын та аргомзыр дуйзы барагу. Фала язык сама дар башты. Аргомзыр дуйдар уйтахай. Аргомзыр дуфа зыхт башту. Ума куфақау жағын вот чижоны дарамана жағзаниш. Има фаршма Фалайужи нридаган кжағават тай жағзани кут қавафта. Да рисунак галю фарш кай уйта нишан каны фалдар судиу қдыканиш. Сейудыр самаразур фылу. Конфиденциальная информация. Махни самай таршам, ха. Вдиша мана нафта. Нормасам ламбанагдар куркашин. Мананта прой хуйна мана. Нормасам ламбанагдар куркашин идмамзиш таразурин. Сай эфир фашта каттым рашта гуават. Фала шта самай фатаршну жонут. Реклама афуйна дылк нарасу аумай. Ер лада сабырышта джифашта тажығы ноге фем был, заштам жырға фалуал. Фцач даржығам бужныг наважы гана абунам кербазды тухай. Бирем адам бантышат. Ема наваржон. Реклама. Комай комадар хисанагдавиш, фажаган счидарта, ама уисама бентон рашнау, кадагдау аллар андер югу, одай кангата, алла хужатта канынс. Аппаты шайрагдар, что хидарна агдау нейрон джон дахашт, на нацоным барнад. Ождан зинат ама авшарма доманта ирштон аллык умадаршты. Юхужон фала хаткай, начынзық шафтадар усаю агдау дуния ног зинатта бафтаунс. Ама уи узан назардашар, на студии марбахут там аланта нахаша координацион шавету он глулата кажа бега махшана донжмалд ирон фашива доминавар, самакат марат уэжар хорш. Уэжар хорш. Вujны кайна марбаза что ты тхай. Рашах гая фаштагашт чынзық шафты тема шиштинг актуалон уйтахай ама окудунам автомай фандына бақақанына фадалтайнам сагдаута бажаду дон уймана фанды ногзинаттадар самай сауай уйтахай мамах кашам телевизорма ама наркон сартку дома умагашкана фанды архайн макамдар фыт чижгимадар ракафы ну и фцачтар махуда и сырсидиш мама бирахам хабарта сажах за что тшмах Жол жогу.
Сажагани так каза форштейл. Иратташтам жага фажагам. Вала шармагундай куттаг мукрсау, ишта куттаг. Вот самадаргашка алчидер байдай яхимагашка. Кудам раштер кашка кане ви кудам бар афтамай, ама умагашка أغداوشي وي الله خجون سو أبون وانگ. نوراش كجا مد ارتكا منا تليوني ناتشي وي تنگ آدم تنگ كده جاون خورزينات در خشه فلا س جمنت كدر كنا. ومنا ما ارتكي كشتر فلتر تشيشته ودون راج مسونس نرد سارد دومن تم ترننس بالانس فلا ماخن راك فدلته وسغدوتن شنو وقتا ودول ودشت خيول خشت عالشيدرز يزخن واجتا يا خيشتر كنت كوتا after ودون در كوتوي اما ومغشك وداو ودي انغوندر اما فلرتكتها قتل درنا فلو وغدي بارش تكيف الشيوت ماذا كمان سو يشرم رسو وسو قد كان فجر كان يوسمي باكن كشما أقاش بيك من هير ما خيونام راغون چنزق شويش قصاغرايش там шафайра хышма чынзыба коттой усыраш тагой уйдиш агдау а бон шафайра хыш кадюй рафшты той шафайра хыш хазара ю нолгой мак налды маю дартар бинонты фатчи коттайт ахамадай мак одивой рафты той а бон шафайра хыш самадаргашка балау ресторант ома онама барчина дар ахам коттакты умайна ювайна фандырав дишин нафыдал тагдау иннамай тавацаган ама сыдархалам бон усырдау шканан утынгжин умана ма конани камавали конанали удима мана шавитун раштаджи мана асы арзон газ кунамавади вадал камадаруди ну Пацуца конахонди, вешта пьес, иром пьес шега ке готто я. Ма абон кгаган удон дерналшт. Савар шафайра хашу иштуранад. Нави федалтам ил хштуди. Дафа шафайра хштен дашта улабат таджега. Ну куджахта яфта ю налгумак ди хазар odi verstag налгуймак квасди сагдунема odi рафт туйме хазар шугуймак ди яштули бабаштуй в дармаку иш коштаку амардиш оди хорафта шафайра хшмая йол зертам о хазар фандаджи налгуймак шишкуди макжавн فضلت ميل غشتن. وما أرمشتري ودفت التوي. ودن درن نمنالن ودي ودي بتأقى جاقدر بنات خزار كوناي. من غير ما كودي بيست من يصيرون بيست كودشتي ودي وي فتاق من رخش كودي ودي وي نوع بينو ينا كرباك أخسف كوتا يه رايقرن خزار يسرن خزار ما. ودوي شافاي رخشال واشرتخات رجيلن كوتوي ما يون عارف راكوتوي جاختوي يون مناسكوناي أرض كنيكو أخشى فله دنوق بينو يناق دم يدار تركت خد سكناي شجع يا أخي معرفتي يون كوتوي نوق بينو يناقن شنزن نرتاير راخشنس أما فجأة سمارتنا دك رجون فشيفة دايدش راجن وزنانية ما دجردما سو وس أغداو أما ويوي فدلت أغداو أفديشك إنما شو أفتيجهم أرتكو فشيفة ما سقوديش مانا خيستر كتراس زاوي أغداو مغاسكا на фиталтенин чбайзадей онимах аз чфайтун ма аз кастартандарва ма ойне растамонан кадр нур кинзахсавари бизнес кануй ма хцата кусуй раздар адам махцадар натте очемай гдаумагаска бера чидарта кутунса нурба европея культурой есунса бера хабарта нурех даутта был кфадзурун саут на фиталтех даутта ма это
нече ес. Ма мамагаска энур кезга кускану яхебал разгамта омай расухтарва мачува нече фал нури растакба европея кабаскаунса ма Еухат, Диденчта башт фехшинс, она мангай. Ну, это махмане когда танца. Арбацудан сама за он санур, агдави кой куфакаунса, это агдаутта манеч хаунса. Что именно европеек, аба иконишко, и хазар, я не ярджи там и сагатова и европеек, аба Европы, что и фашта классу таражгам, то нишко на маутер, саудер зурагнул. На тынама. Аз мана минки егоди каун ма европеек, аба аз на фейнина. Наоборот, Урш айфка. Ма разгам ты рассухтарва мачува. Уме ойбарца символ та есть. Ма махма наоборот нердау бавдесан фавида. Нурба энур аттеохан пример. Хестер тамар бахут тунса шелгуймак кинза ма абай балатты. Ма агура игон. Афассанта этот игон ма у темы хестер тамай бахутун сама хестер на май фейташ стады ма загуй арфара канара агдаума гаска гама забахрас сухтракува ма куфейта уже ухан медаги ухан кабаута захта хатир фавот забахута масрафан дараску тамайн загун цой чудесагой хестерда ма кут хестерга ма гаска агдаума гаска гама радзура забах арфита канамазови азагдауна фейтунами кутемер басудай багнага басудай ма гама кутраковун радзурун расухт ма йохан мамагаска охан ваварайнур ма берет аналадарунса Чингезу, чингезу, раздар кудатый, кутхоздаре, кутнахоздаре. Енур чифанди растакрацудей аскафт е ходуй нагатый. Азоди канун маман раскафтунса кезга майбал гастра мунга кутунса манаскафтатый. Ма агдаума гаскаба чес расудей ба федаума адан отафат загунса скафкат самафакканта. Ну, ахцана есть, мана омагаска кинзахса варнабонна из канун. Ма омагаска фал хабарберов, а вы охан гуттакта ма раскафунса ма мафида отафат загида раздар. Энур раскафтунса фатцардан самайгайтта фахустанса вы фаште ба кинзахса варкаунса майбалас картаскаунса. Е вдаума вообще да нахауй. Ма охан момента бера есть, нури растакпа Цалдаре май раскафунса кезга, мамай бал бурка багалзунса, мамай дасхати этот ашна хауи ма сахатса хаунса, мауи бама видео бал ескафа каунса. Сам лагзинат пише. Е анагдава, е ходуй нагай, мама умай ой в десу не резуй. Махма ба ма фашеват касунса. Мазунса маната расты. Вацаган чижта шахадагдар ахошчинышты ахамбаркайда тынснал гоймаган юқыттагу о савардар ахошак там гашкай ябон чинзықшавшканын нау. Олдайдар та абон кадуэштик ухыл хасакканам зуарджину тодай жонзы штут саш қау чинзықшавы. Уй ырмашт ухыл хасак мамзуарджин ода бинон тыдар айражман хашкот там камишак шада мин шома. Вацаган махайда усы дашнядыл на шахур кот там раш дашнядыл афомак амта иштайкам. Махсак иштайкам. Ода видео чишу уйдар катарнайш. Ода ома лакаткан жита усы чинзықшавы чикуши удон бомма бакушын суй барсмах вацаганрта сыпармай макайфа кушам. Бакушант фала уй бинон тылсаш уарх аварына ама вот факудыканы чинзықшав конад ма уйқау мабуннау омата шкафтар ырсау магашкам. Уй юқыттаг. Ината маназы бажар кай шаражам. Ома кухул хасагыл мамзуарджинул бирахаштавай. Конверсион бажар. О, нур така чионов чинтам налсон суйтхэма ресторанты кананс. Хазар басон. О, фалауаттар чижи ражмта чишкотта уман бафидын қау. Чинзыражма машина шахкатуй ман бафидын қау. Чинзык кайнем бал пандар канан уйдар бам
Basaqshins mataumlar xsafidin qawsash bafidut kadudış tut racı. Mana çınzıqşıvı xıda. Şıgjarin balxanın qaw. Jaznan afta. Yası farştatı koordinasyon nişavet mana alanta naxaşı. Yol naxaş kanım abondırma. Mana barga fanda sameyna iron adam. Mana manamsı غداوم مرتبة دوم بنتهم ما في شفوي ويدخي مثلا خاش سو منا خرج رجدر نخاش ودي هم غداوت دي كورد شردار كومشيت روسلان وين شرغل وابو هوي ما فنخاش كانوا شلود نقن يدر كان دينا تسوني سبي اما يرمنا ساون وزشت يا سالدر مي فيمبلت رايون قوت اما سمي قوت آن خاش کنم و دون تا متا شرجون دیس سشتن گاش سمیاس فرشتاتم مثلا نه یوی منم باجی درشود زینا دنجی چون زخشب من اکو جاختیل کامیرسکی باجار زراودی من یرتک نخجاج میری بیگ نودیم من دلو آن خشت کودتام دام من اکو ریراش مهودن ما فنتشمین ما فشتوی قایلاین شخص صد فنتشمين أما وين ما جاش كمان يبون كدو أفتا كمان يبون كدو أفتا نبي يربنا دكيران ما تيدارتر значит شمرشي جاختك وهو خسق ممزاجن بدون باسونس ما شخويل بار راكورنس في شمري سميسم بار راتوي ما شخويل ش يدعمت تشكن يراش كرت شيل سشكن شيء أمبلت باجار كاميرتسي ومدري فقويشتو فونز بيني وما سمايلن شكنوا نظامات يتخينن فونز بيني درنال وفولدر ومجا فونز بيني بايداينز فولدر نو اج كنت جان اشتم خاطي وخاطن فوق الخساق ما كورداج جلسو ما اجر وسيتم ما باخاو كاميرتسي ما باخاوتم ودا يراكوت ماشينيش بعدين كنت سمي ماشينا سايت خي هرمرشتر جودي وكافي تاكاوت شغلتنا ما يتا تومانتا كاش كدر سمني تشكن يتا تومانتا باتشكا راجو قلتك ويدن وافت منا كنت جاختا افتخ يا رايغورن خزارين سرن خزار مالاشتوي خيشتر تمي باكوت دي كومر ورنكم اصلا ما يفونزي يمشلون سمتام در باجار راواي ومي النغداو دربت سجن ميني ومن ما تشنز كمل لون كان ومي خزارن يميدك كوم ما باسونز من بنات رصاشنس مدام نقصابا في دود لا شو ما خدك نال شوي كان زشتو ويتاو يجد بنات وما في قدر قوام ماشي باس ماشي سوا ما بيرت قطاغن يميديش نيم بارنس بون يرونا دمن يا شرنيشتوي تخيشت ما قطاغن يميديش نجون فليل يرشي بسوكنا مراتير ديشكو باخو تهاخم قطاجي جوجما نخسادة تنكم قو چنزخ شبه أتي قطاكو ماتا أتي ما زغنوري راستا كنزخ سوري ساراستون سمنا خيستر كوزوي بازار بيزنس كادر اختصاتا كوسوي كادر باساغس كم ممغس ك بينوينك تنا بينون تمنا نور Цавис бинон таганга ма вама дацарт вставы марайдая кадр кредита райдая весон ма самый адане этот арамгурт канай ма 500 тысяч человек ма ахцадаруй фаште не рамбурдуй ма бинонта огай райдая дацарт ну райдая у темы ба эхаста огай ساغس كينس كمي باكو سونسا ما يخسترادتون كينتا فرخالي سكونسا استر كنزخ صبر بيرخ تاتا بايدي كونسا تا ما يقدر نراتسرونسا مراخي سونسا وما قسك ما كسوي ачудер вама ва в меру Ярджето таха што фидга и бажајцо сегдер ма Аттай го такта ес охан агдауттама каме гауи хер раздар хестери ба фарстон раздару махса ахцана тема ох хотсак вама чима хаутте мадам фусбал ханун ма кохтарн балхан нурбауи барсассанса Мана хайла балхан ка разганта как утта онан ба федон
невазан табал вафедун бера хабар ташиес уже ма беритан сабун на фауи кохпа хоца генорабацтам ма захтон каттинес дабон кохпа хоца гун ма ханев снеке даруй ой тухай ма зоны ма бера ахца гаудзе бера тонаком Сойкой жахтай, така. Хирмана сайт хай жахтай ома бирах садаттын смафтадартар. Хирмана жағам ахсаджым бинонт шабону кушынс шафаллоя бафан дедис жағам манер балакат кананах садар фулдарратын. Ама катер ходоны тахай асадиш афта махимагашки зур кадудоны тахай апара хатиш ус агдаума инне тадродомагашки. Витахайден ж запрацын. Абоны бон. Нердаут афтен дежом таштойт хай. Ама хсаджын чиу. Вирдаумана кашы. Манемма бону мажафтыкын. Чиба сади фацагристарам, я чинзы фацагристарам, чиба колхозон лагейна бахашта. Значит, бизнесмены бахашта. Мама говорит, что видно афтажа. Ждар кушиважи махи бурдам. Мяфта. Макодока дал республикой коронса даркауна. Ма куджахта фадима мад яшвалон чиноварж. Кредиттер айштой, ма ресторан бахрштой, ма да каубашта ардам шонка. Республики аштома, харандома. Да чинзы харандомар балаш. Ма вая автомаза фаштемасоги, кам нажгадракан самаза фандагон баллахтадар сау. ма и куду. Да хазар ман обино на камер бакахсов кана. Маза бал сауравади. Вы кудрашто. Сафандима гурейдер. Да ارتجري ده خزارش که رستوران تا خرندون تا کنم آودی و تسنا کتام نفدلت شخزرتنیش کتوی شچنزک شفته. بونو کتوی ابونی بون کن سوتا دو بونو کتوی. ماما گس که کت نفراجس کت دبون نیی ود بینون تی بافی داویتا. بیرا تافتجانس اجومای سمای فجر دردن اجومای سمای آنالگ دردن لگزینا دومای بارگان ماخمی رونادم میو افجر مینی وگیش اما من ادو کجاخته یافه ماش سمای فجر دردن ماجو مای سمای نالگ دردن. تفجرنس فرغداو نغداو. او اغداویش موغداویو نفدلت یو غداور کدو کدوی. ما یوبل خص مدبون کدو یافته سبری فلرشوده یشکن. کدی نو بینو ایناقدم قامر باسوده خزارم یمی. خردوم مر باخش مدام من فارند بازدی. کدام خرندوم. میده خزار مسون نوازش ده خزارم. مدام چرای ساخت کشتیجی کنوی. نوری راست کی سوخت. چرای ساختن یا نو بینو ایناقی جنار درو وی مشرر نیکم باده. ما نوری راست که او خانکیز گفته است ما یس کالا دروی بیچه کانا فرازوی ما یس کانالا دروی ما زوی چه کروتوی در رستورانی سکنن هایدا ما اوبال نساغاس کنو یس تام خصا کوسکا کنیس نکوشس دبونای نایی اوبال منا اوخای منا آدن چه زغزن سا اوخای آدن منا کترکسن سما ما گست که با نای دبون شنخ مفضور ارتك إيريس كنا خصام مراكوفا ما بافي دالو. أما يوخ أغداو در خالم منا رستوران كنا در قطك تكوفيه چنزخشب واد راجدر كودديش وشكور لابو ديش يشخك там يمبل تيما ممدرو ديش خيسا نغداو خيسا نخم إجري وكرباسة دي إجري وكرباسة دي إجري دكاك بوني وإجري ربازي شرمشتر خزار كوريدري ودي من ودي خزار كوري شرم كوت ماد ما يفدي ما يوي كفشت خزار غدوت تكون وديو كوخل خزار ما يمزارجن ما يوي دون باكوت ودوم ما يودي كان يمزارجن من كان يكوخل خزار مو در شوت أغداوكو ما نوربا يو فينجابل كسبادون سالاga ما وسا كانوا تفاشكا فباين بوكيت تيما يوم كرباسة وقبش كان مويتا يكاتسي نيغدوت تيار ماما وس كيلو نفت ريسبوليكيت ما كنا سويكوي وترماها نخي عرفتي جوام جرزينا دونا فلا ستن نقول ورا شيء في جخ كوريل مي اي تاونز ويديم بارن شو راديجا كنس مويراشنا كنس نامي أبارن سنة كنيدو
كتزورن قوكشتر تيما سمي شجون فشتمراج دخا وما نركون افتنا جان اما ابون ساردي ما سرود منا نفضلت كتساردشت افتا فلا نركون سارديما امزوكنن ويما ما فضلت غداون كات كنن سقوش ورت ابون سقط تاغو تنجن راج دخان تنجن ومنما ارتكي كشتر فلتر تشيشت جاسنا جونما شدكراتسين فلا شفلدر خايشيو Удон что потребитель-то, уршагавый же он, он авей нажон клеёный, потребитель-то, манан эж, манан куда ахтам раждер, маадам фед куда он я кабул алчидер варши, ма кредит тарай что, хашташ коттой, висам на маадер нау, манан чин захшав шкоттой, манан куда ахта кори май хаду ва май дерфод, хшаш бай дерфод, фаште манан уршагав нисашнис характер мижага. ما في التشتغل جدمت ما عدم ما في كريديت فيدنس ما فرد كنا تشكر بالوي شفارش ما كجريد من هو أخم خشبة برشتونا مش در فكشون جعلنا ويدار تري صاردك ويكنا ممير أفتهم نكش أما أسم قطعان كارون نيرسوزن ومن ما رشتغراج ما سو نوع غدوت جرجس هذا دريفتين تنام سو أندر بشتت تواقدر نمر باخت ما هيرو من زورم فلانيس إيف هيرو يتخيطه نو كدو جون تك مش مخي كدو جون أرتك منا نراجمة بسيخولوج نزلته أرتك شب بسيخولوجي شيء أرتك كيف قلنا ولمخ باورنا دجمة خدك فتن وفارن بيرود أرت لبوي فتن ما مرتقى مرسوا أماج كفزورن شيما ود عرخش كاي سسن فقو جزم ويبرقني ما ويفقو جزن ويقطع فلس شرازن دارتر سميا كنزن لا يول فقو دكنا وما لما قدن جون شا بسيخولوجي تنغلما ما يوم قش خيشتر يبون من راجدر كددي جونا مينا ما خطر قد خيشتر فلتر مخاوم ما غداو سمودي خيشتر جاختا يافته من يافته كنم يواد الله خيشتر يودي أنا كارد اللي جوجون غداء ودي بنات خيشتر ودي بنات كشتر بنات جتا ما ودي أفته عبون تاسونا بدن جاونا خيشتر فلتر تشيونا وي عرخش كاي زور كشتريما ومن ما سفد بلجر خصوني برقني مرات تاكل قدكنش أزوري كان نوري بون алчидер цауи бинонти медага аз ма хестер тема мадама фидей чфейтон аз агадауттабал несахур коттон школа кена ба институт кена ба телевизор на фейтон ма мадама фидей чфейтон уи ма кастартан ма бинонтан аздар даттун ма али хазари медагадар бинонте чцава уи кастартан даттунса мамма утакасуи андар энор аз командар зундамон зан хазари канеч файта кенаба ну ой футтарнай ну мамма гаско те что хазари медагавам ацавалчидар كشوت ما كتر فتساقا دايما جنراس دخدك نجاحتا يوقش دقا دايما جيسانا خم باراتا أما ريستوران شكوتا چنزخ شافنا يرتا أفتخورشنا وقت يوقش دقا دايما جيسان هخم باركوراتيد أما منن مبونو منن ما خزار ما فرنك خزارش كانن چنزخ شاف كمو زني شيرون غداو كدم باسو زن بختر جاخم غداو في تون جيجالم راس ديش تيم ارتاجيري سماو ميرا شوختر وما يون باسي يبون ريستوران ما كندا إن تقوى مرة بديشا أساق غداو أساق إيرون زيناد خزارة ارتاجيري إشكنن كودف أمبالا أفتا أما وام باخرش إيش رتكبيرة لقات كنجي تكستر باسو شت تخزاردن رشوكت فنكتشا رازشت دفشت دن بافش نايزشت كدوما جيوك كنشوت فلا شخاكتر تك ترنزايك فلا ونس ماخ دفارش مشتم جغل خورش ما وانت وتر لقات ганجي تايشنا ودا مузыканты дар خزار ما يشر باخون أما هو مسغداو равдишин يروي مودي كراسو أتخورج نوزن ورقوايد فلا يعيبزشت يو سخشم ميمانا ماخميش
سشتممی ما هو وات سشت ممی شپت بون نو وقتشکن منان تا وما بون يرمنا كجاون ننخاشو مين بايتم نوك بينو يناك قامر باسوا تخزار من فارن باخ الشايمة وني خرندوم علاشنس صبر فارن قامر باسوا ودافتمي تخزارم عمر ما اشتريش باخر نشتي خرشت ارتيست دن كانسرت رافديس شت اما دخدك در دخينا رافديسنا دقلزك زينا رافديسنا باخر زنا مامات خيتو فندري ما كتفيت تات منافت خزاري اشتيا صح كرتسكننتي كرتسكننتي در وده انسامبل تدر باخوشن سدون كافن سدون جارنس اشتم اما يو قطاك تمازخمي ما يو Nu, fons der fod iron sagde, fol der kashkon sagde do neider. I verste boogie moogie. Iron chun zich shove. Wat de? Boogie moogie. Maar de roine jo adel na iron gdav favai. Rasha. Eroi kudi erman khada gutten mana jo afazol so kharandon. Chun zich shove. Ma tak jo bonsan yeshken khashtajish der oder khon sundar يوم بخاطن خيشتر تيمه فندر زق ده وجارك كنا نفارش منا من أفتح خيشتري مكرزين نقوشم ميم راست من أفتح كفلودي يجارك فسيدن باسد كورن ده خورج خيشن زق شفنا مي من ورثت درجة دكتوراتن كوم جم كرزين نقوشم ما مدام ريبيرتواري منين هذا تربات بتسوي دينجي منو جمال دن جقسا ما جخنل كاي وما جم دم سخسا ماخنا في دم ماختن يربا خدتا مردم ينرى نتن أنا جاك إني منا بخاطر مكان دينهم والد تلب وجارك ألبيرت ما ودري أفتخرن دون سينزينات زودي ما تشيكوتا ويم باز من أفتجا ورتوصلك ما باسو موي ما بان خاشك ما باز دي مدام قاشبيك دم ما جونو تاجن تشيده نونا ما يجتكم مدام أفتح مدام منا جدام مقاوزك دارزنه يوكوردي أتما ميوده من يوم جون شيء رشودك داوزي ورتجان خيشتر يا جوجا كرايشة دك أخمة يكوخمة وجاني وجارك ماما بايدي وما ماختر ده وقت شتم جارن ماخت دوما كده تامخ مكش ومن ما خارده مقدار وكده بعض يا خمر الشودا صدي يا خمر الشود خيشتر يكتر وتيافت أنا خند آدم بخاطر كانوا تورتها خيشتر ما يش شيت ما يم باي بوشم جاكر غير الشود نو برجر ماما خاصة فرشتة الزوريكا مزوريكا فلان ريجيسور تقوشن كانن سرشتة كروم مرخص إني كوشتنا مقالمة كشن فلاهم خاتسكش كدام سوتر سيو شيراك در ساردم كرزين أمبارن أما أركنن شاسار تشيبايو كنا ودون كوزما قدي سار قاما ما كانوا يعيدنا هيري لادنا أمبارن كوزما قدي سار تسنشان كان ويدر قدماء كان شيرك وري راج مامخ زي مرة بدشتام فيديو من جغم كوزي كوي قدي كم خشوي كذا ما جو نشاود ودوم أفتفكاش سما على صدر فندونيو كوسفن داود كوزما قدر بالمانو زشتم سونا وده سارد شيراقدر خورجخ تيشو دوني خايجنوت ويجرتا وجرديناتشن آدمي ما أرفيتوت أما خورش خبر تقوشوت وشومبون تا أبوني خوش داروت ما أنا نيجما أمونتينوت